Jotono khulumma yapharo, hambai yapharo. Tai jara halok hospital phaibainai, okra chakra, takhuk bukhuk, ei print media, electronic media ni bebak takhuk song, adok, takhuk song, bukhuk song. Tini chini Tripura hasteni bagwi kaisa tongthok sal. Philduk ni Halok Festival tini i Hodrai kamini Hadupa o songsajagwi tongo. Hododom dodom khlai obo no chwng yachaknai. Ang sakhe Halok Festival, i Halok ni meaning wngkha kok wanjwi bai khai somporko, Ingraji bai wngkha relationship. Chini kerang kothoma tongo, jekunu kerang kothoma chwng 26 nok ni kok sawi chwng chini kerang kothoma changjago. O 26 nok wngkha chini 20ta hoda ba 20 hoda, nuichi hoda no twiwi chini dopha khajak. O dophani bumung wngkha Tripuri eba Tipra. Siri siti o chini bubagra 184 jon je raja, o je raja ni bosong tabuk choyakho bubagra Pradyut Kishore Manikya ni bisingtwi khlai tabuk abo kwthang tongo, kha khlai o thinango tei kwthang tongnai. I hayungo second surviving dynasty je choyawi tong tongo. Hwnkhe o chini bubagra song i je nuichi hodano khaton thonna bagwi, kwtharina bagwi, tai hoda bai bubagra halok bona bagwi, tai hoda bai hodani bisingo halok bona bagwi, bo bisi brum brum no osani molo ei tamo, ei tam khlai borok hosom bujong khlai. Je tabuk to democracy 1949 o chini Tripura je kingdom tongmani obo India bai chubakha. Tabuk oro tabuk democracy, oro rajtontro kwrwikha. Hinkhe o je theme, o theme 1949 jephru India bai Tripura haste, Indian khoroksa kaisa pradesh wngkha. Aphano obo rok mwthakjakha. Hinkhe chini bisingo obo dei orai porai nanglaikha, kwtharlaimani, hamjaklaimani, oboroni biyal wngkha. Hinkhe obo kokno chwng uansukno bahai khlai chini taisa hai chini je sinimari rokno chwng bahai khe songchai man, chini thansamungno chwng bahai taisa sichari man. Obono uansugwino chwng o theme je hosom bujoni je theme, chwng hosom bujoni charmya karon obo je tradition bubagra se obo hosom bujoni khlai man. Kintu theme chwng obono taisa modernize khlaiwi chwng yachakha obono, obono Halok Festival bisingtwi khe chwng teisa obono chwng twi phaikha. Nini Maharaj Bikram Welfare Society, YTA, TNSF, tei Apex Body Tripuri Halok, i je bumung khwchangnai bodol, oborok kwthalaiwi obono chwng chengsa rikha. 2017 o poila oboni yak chengmung. Obo chengsakha, ei Jolia kami, Jolia Korbukni Jolia kami o chengo. Hinkhe obono pore obo thangkha obo, ei Gondasora obo khlaijakha. Gondasora uro obo Kolanpur o wngkha. Kolanpur ni ulo khlaijakha ni Omorpur Tentwi o, Tentwi o. Hinkhe obo Agartala khe corona ni jora o chwng kotor khlai hodon todon khlai maliya. Khe taklai khai je Philduk ni obo chwng oro chwng khai, tini i Hadupa kami o chwng Halok Festival hodon todon khlai kotor kora khlai chwng oro chwng tabuk obono khlailai tonglaio, yachak tonglaio. Jora o je swkang rwrwk borok sokpai bainai, khe teibo chini obo tabuk sengjaknai. Hinkhe oro jene kotorma wngkha je kok bothoma wngkha, oro chini je nuichi hoda tongo, jotono chwng ringbaikha, jotono oro sokpai tongbai, phai tongbai, hakchal hakchal ni phai tongbai, Sabroom ni simi, Kanchanpur ni simi, Gonda Twisa ni simi, joto jagani phai tonglai. Hinkhe oro tini oro jotono thumchang lainai, jani jani hukumu mukumu, kanmung chunmung, rwchapmung mwsamung, oboni bisingtwi khlai, jerokom chini chokhreng, nini oro jeta nini satta colour twi je chokhreng, rik mwchang, oro khai 20ta colour twi ni chini Tripuri dopha. Ha, oboni hukumu mukumu tini phunukjaknai, chwng kwthalanai, hamjaklanai, chubalainai. Obotwi khlai, je chini je o jagani je siri sitini je chini je halok, koto chwng thansa Tripuri dopha. He, oro Mog, Chakma, Kaipeng, Molsom, Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini, ei, emonki jara tam, joto twino, jara phung phuja joto twino chini Nuichi hodano twino chwng dopha, chwng tribal ya, chwng upojati ya, chwng jonojati ya. These are generic term, obo chini kaisa sinimari wngmaya. এটা আমাদের পক্ষে বড়ই অসম্মানজনক যে আমাদেরকে বারে উপজাতি বলা হয়, জনজাতি বলা হয়, কিন্তু আমাদের পরিচিতি হতে পারে না। সারা পৃথিবীব্যাপী উপজাতি আছে, জনজাতি আছে, কিন্তু ওরা তো মানুষ, ওদের পরিচয় আছে, ওদের সংস্কৃতি আছে, ওদের সভ্যতা আছে। কেন এভাবে অপমান করা হয় বিভিন্ন প্রিন্ট মিডিয়াতে? এটা ঠিক নয়। আমাদের পরিচিতি দিতে হবে, আমাদের ত্রিপুরী উপজাতি, আমাদের ত্রিপুরা, আমরা ত্রিপুরী। 184 ভাবে অপমান করা হয় বিভিন্ন প্রিন্ট মিডিয়াতে, এটা ঠিক নয়। আমাদের পরিচিতি দিতে হবে, আমাদের ত্রিপুরী উপজাতি, আমাদের ত্রিপুরা, আমরা ত্রিপুরী। 184 রাজা এখানে রাজত্ব করে গেছেন, 5000 আমাদের ইতিহাস। ইতিহাসে আছে যে আমাদের 39তম রাজা Trilochon, chwng jeno chwng kok bai hino, Subrai, Subrai. Bo Indraprastha thangwi Yudhishthir malaikha je Poncho Pandor ni rok Yudhishthir swijak tongo borok, ini kwcham Raj, abo tam chini kok ya, chwng sram sram kok ya, Rajmala swijak tongo. Rajmala kaisa recognize kaisa laibuma bahai. Jero Rajtarangini Hindi, tam Hindi, jekom kebo Akbarnama hai, je historical book, obo twino. এত ঐতিহ্যময় একটা ইতিহাস, এটাকে মুছে ফেলার জন্য এরকম অপপ্রয়াস কেন? কেন আমাদের প্রত্যেকদিন অপমান করা হয় উপজাতি ট্রাইবেল বলে? সেটা বন্ধ করতে হবে। আমরা ত্রিপুরী, আমরা উচ্চ কণ্ঠে আমরা বলতে পারি যে আমরা ত্রিপুরী, এবং এই পরিচিতিটা তুলে ধরার জন্যই আমরা এই হালুক ফেস্টিভ্যাল আয়োজন করেছি। আমরা যে 20টি যে আমাদের যে হদা আছে, আজকে আমরা সবাই একত্রিত হয়ে আমাদের পরিচিতি আমরা তুলে ধরবো। আজকে আমরা সবাই আনন্দের সঙ্গে আমরা এই দিনটিকে যাপন করবো। এটা শুধু আমাদের এমবিডব্লিউএস, ওয়াইটিএ, টিএনএসএফ বা এই এবিটিএস এর ইয়ে নয়, এটা সবার। Obo nini, ani, bini, jotono, jotoni bagwi no chini dophani festival, Halok festival. Jotono hambai. Khulumkha.